гьел хӀукуматалда ругел къватӀулъа жал. БичӀчӀани, ни рода, ни племени гьечӀей хъуз-хъузул тӀанчӀи. Конечно, они будут портить тысячи лет нилъер умумуца гьабураб магӀишат. Цониги вихьизайгъва дида нормальный узденчи. КъватӀив вачеха вугедан хӀукуматал, цӀаргияв чиясул. Цониги вачи дида, начиная президента, кончая гъвай-гъоркье щвезегӀан глава администрации района или мэр города и бокьара Каспийск, Хасавюрт, Махачкала и так далее подобное, вачеха цониги чи къватӀи. ЦохӀо хучӀуго руго жубарал хъуз-хъулгун, хъуз-хъузул потомкаби. ГӀамалги буго хӀалихьада инжитаб. Хъуз-хъузда гъоркь унге, хъуз-хъузда гъоркь регуге. Гьеб хъуз-хъузда гурищ нилъер Дагъистаналда жаниб гьабулеб буго хъахӀбалъиги, наркоманствоги, торговля оружиеги, убийство достойных узденов и также наших женщин. Любой казах пытается жениться на неё. Любой казах в Дагестане, хӀама конченый, махӀ бахъарав, пытается нилъер гьагъал узденазул ясалги рачун, гьагъаб нилъер генетический родословие тӀагӀинезе къваран муэзи. Цо рахъалъан бихьинал чӀвалел руго, цо рахъалъан нилъер руччайги рачун, чӀужалъиги гьабун, гьагъазда гъоркь жуго тӀагӀун растворить гьезе къваран муэзи. Вас гьавулев вуго, гъосиги ячунев вуго узденай, яс кьолев вуго узденчиясе. Гьедин жал гьавулев васез. Потому что гӀенекке цо дихъ. Киналниги аварал, это вам каждому касается. Аварас ячанани узденай аварай, гьей гӀадай порядочный, гьей гӀадай мужественный, гьей гӀадай яцӀцӀадай, чистоплотный. Гьединай гӀадан дуниялда тӀад Аллагьас гьайичӀо цониги улкаялда. Гьедизе кӀола, клянусь Къуръаном, на этом мире ни одна женщина не родила лучше аварки, лучше аварской узденки. Если родилась, выведи, какой нации она родилась. ГъойкӀиз ккола, хӀама горе, хъазахъ горе, жубарал цингиги щибал лъаларе, грязный тӀанчӀадаса лъугьаре горе, эбелги, эменги, дедушкабиги анкьабго кьериги лъалей, анкьабго кӀодоги лъалей, гьединай гӀадамалда ячун гьабурал лъималги рукӀуна гӀенеккулел, гӀакълу бугел, цебе тӀурал, могущественный великанами становится. И чӀужуги йикӀуна идеальный. Гьеб жо лъазе ккола нужеда. Нилъ руго рацӀцӀадал, кьери, умумузул гӀадат, умумузул рацӀцӀалъи тӀагӀине биччаге, вас, нужеца. Я бихьинас, я цӀуяс. БичӀчӀанищ, цӀалаца рухе руччаби, которого хъазахъасе уни. БичӀчӀани, гьурмалъ хъат бай эбел-инсуда ясалъ, которого хъазахъасе гъой кьолей. Корыстные эбел-эмен, корыстные. Видите ли, хъазахъас бикъараб гӀарац буго нилъер хӀукуматалда. Гьав хъазахъасе цинги узденазул яс кьолев эбел-инсуца. Видите ли, он богатый. Конечно, это вонючка. Богатый будет украденный наши национальное имущество. Всевышний Аллагь хъуз-хъузе ракь кьечӀо гьаб дуниялда тӀад. Цыганазеги, жугьутӀазеги, хъазахъасеги гьаб ракь Аллагьас кьечӀо, кьезеги кьечӀо, кьезеги гьечӀо киданиги.